Gaius Plinius Tacito suo salutem. Nec ipse tibi plaudis, et ego nihil magis ex fide quam de te scribo. Posteris an aliqua cura nostri nescio. Nos certe meremur ut sit aliqua. Non dico ingenio, id enim superbum, sed studio et labore et reverentia posterorum. Pergamus modo itinere instituto, quod, ut paucos in lucem famamque provexit, ita multos e tenebris et silentio protulit. Vale.